Si gajah selalu terganggu oleh suara aneh setiap malam. Ia takut dan memutuskan untuk mencari tahu. Ternyata, itu hanyalah si kelelawar yang sedang berlatih menyanyi. Pesan moral, takut akan sesuatu seringkali lebih buruk daripada sesuatu itu sendiri. Ini mengajarkan kita bahwa ketakutan kita lebih sering dibentuk oleh imajinasi kita daripada realitas.